Sasazo lwendaba lusiza ngqo kwijelo le-SABC 1 eStudio 9 kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGauteng nazo ziphala phambili ngale ntlwa. Bathethe phambi kwenkundla kamantyi abafana ababini bakwaNdimande uSiyabonga noMalusi nabatyholwa ngokubulala imvumi yomculo we-rap uKeenan aka Forbes nomhlobo wakhe uTebelo Tibbs Motswane. I-ANC sifezekisile isicelo sikaSenzo Mchunu sokuthi gubucala kuyo yonke imisebenzi yakhe kulo mbutho. Kwezemidlalo, umdlali wasephikweni weSekhukhune United uKeletso Makgalwa uthi uza kwenza ngakho konke okusemandleni ukuba aqukwe kwiqela elibheka kwitumente ye-AFCON. Molweni emakhaya nankuvimbe sinilungiselele wona ngokuhlwa nje. Bavele phambi kwenkundla kamantyi abafana ababini bakwaNdimande uSiyabonga noMalusi nabatyholwa ngokubulala imvumi yomculo we-rap uKeenan aka Forbes nomhlobo wakhe uTebelo Tibbs Motswane. Izelamani zakwaNdimande zifike eNingizimu Afrika ngemuva kwesikhathi esingaphezulu konyaka zihleli eSwatini. Besiqinisiwe kakhulu ezokuphepha ngaphakathi nangaphandle kwesikhumulo sezindiza iKing Shaka. Laba abasolwa ngokuba izinkabi bafakwe emotweni yamaphoyisa begadwe amalungu eSpecial Task Force. Ngesikhathi ke beyobingelela imantshi bekunamalungu enhlangano yamalungelo abantu uSiyabonga noMalusi Ndimande bebefunwa ngoxhaxha lwamacala okubulala. Lezalamani zisolwa ngokubulala umculi uKeenan aka Forbes noTebelo Tibbs Motswane. Amaphoyisa achaza labasolwa njengabantu abayingozi kakhulu. We are dealing with contract killers, two men that get paid to kill people. I wouldn't want to call them professional hitmen, but that's the best way to put it. Ngemuva kokuthathwa kwemininingwane yabo babe sebevela enkantolo yemantshi eThekwini. Bathweswe amacala cishe ayi-12 okubulala nokuzama ukubulala kanye nokutholwa nesibhamu esingekho emthethweni. Labasolwa abakacacisi ke ukuthi bazosifaka yini isicelo sebhayili, kepha umbuso usuphumele obala wathi uzosiphikisa leso sicelo. Umkhuzo wamaphoyisa KwaZulu-Natal uthi kusangenzeka kube khona nabanye ababoshwayo ngaleli cala. Ukusijabulisa usamaphoyisa ukuthi lokhu yena okade ehlanganisa iqembu lonke ukuthi lenze leli cala leli sibathole bonke naye uphakathi. Esingakwazi ukuthi ngabe kungenzeka ukuthi naye kukhona ongaphezulu kwakhe okade emnikeza imali. Siyabona ukuthi imali lezi akhokhele ngazo lapho ziqhamuka kwi-account yakhe yebusiness. Labasolwa bagcinwe esitokisini kanti bazophinde bavele enkantolo ngomhla ka-25 kwephezulu. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC ngiseThekwini. Umlawuli wezotshutshiso Advocate Shamila Batoyi uxelele ikomiti yesikhawu yeParlamente ukuba uphando ngezityholo zorhwaphilizo nokungenelela okungafanelekanga kwingalo yomthetho ile komiti yaseParlamente na ikomishoni kaJaji Mbuyiseli Madlanga lubonisa indlela ingalo yomthetho engasemngciphekweni ngayo. Ukwathe unengxelo yezobuntlolo ebonisa ukuba igunya abantu lezotshutshiso lingaba nabasebenzi abangene kulo ngenjongo ezingalunganga. U-Advocate Batoyi akavumanga unqangaza igama lomthombo wakhe esithi awakwenzayo kukile ngoko nangoko kumphatho wezobulungisa zekamva wahlangana nomongameli Cyril Ramaphosa wavakalisa inkxalabo yakhe. Ukungavumi kwakhe ukukhanquza amagama abatshutshisi athi ngamanyangaza kuvuse umnyele kumalungu eParlamente. You can't say I want to protect individual because of their rights and all of that. A rotten NPA, it's very dangerous to our constitutional democracy she speaks about. A rotten NPA is dangerous to the Constitution of the Republic of South Africa. So you cannot protect an individual over the Constitution of the Republic of South Africa. Mnumzana Malema utyhole Advocate Batoyi ngokudelela umsebenzi wale komiti yesikhawu esithi iParlamente yabadiza amagama emikhamba dolwaphulomthetho ijaji ezinkone lurhwaphilizo akukho mehluko kubatshutshisa abanebatha. U-Advocate Batoyi akavumanga ugoba uphondo esithi le ngxelo yezobuntlolo ibonisa ukuba ukufa kusembizeni kwi-NPA kodwa akanakwakhaqhuza amagama de lomba ube kwiinkundla zamatyala. Position that when we are investigating
We do not give names of anyone that is the subject of an investigation. From the NPA, we only mention the name of a person in any media report or publicly after the person has appeared in court. Usaqhuba ngokunika ubungqina uAdvocate Batohi. Isixeko saseKuruleni sinqumamisa ubambele njengentsumpa yamapolisa esixeko uBrigadier Julius Mkhwanazi. Inyathelo lamva nje lilandela emva kwezityholo zolwaphulo-mthetho olwambethe isebe lamapolisa esixeko nezenziwe intsumpa yamapolisa enqunyanyisiweyo uChief Jabulani Mapiyeye negosa elidlumhlala-phantsi le-EMPD uRivo Spies. Njengoko uSpies ebequkumbela ubungqina bakhe, ikomishoni ive ukuba ngamagosa ayi-300 e-EMPD ajamelene namatyala kuquka wokuxhaphaza nogebengo. Isixeko saseKuruleni sibhengeze uqunyanyiswa kobambele njengenhloko ye-EMPD uBrigadier Julius Mkhwanazi nanjengoko busaphokoka ubungqina kwikomishoni kaMadlanga obubhentsisa ubutshijolo bolwaphulo-mthetho obuthe wambu isebe lamapolisa eMetro. Kunjalo icandelo lenkonzo ezikhethekileyo neliphantsi kukaMkhwanazi lala kwamdakisali ukuhlolwa. When Colonel Foster and the group of officers that I've assigned, when they came back to me every day to give feedback to say they've done so many fingerprints per day or and they all came back to me and says they visited specialized services officers and the officers were not there, and when they spoke to the supervisors said to them they're not going to give their fingerprints because it's an illegal process. Uspies utize kuba akumakhulu amathathu amagosa e-EMPD asesengqeshweni ajamelene namatyala olwaphulo-mthetho aquka ukuxhaphaza nogebengo. Some of these cases stem back from the late 80s, 90s, and how the officers passed the initial recruitment process is also unknown to me then. Ukwathe igosa eladubula labulala mfazi walo lakwazi ukubuyela kwi-EMPD emva kokuba lakhululwa ngenqawule esithi kubolile nje kule nkonzo amagosa ankone bubundlobongela kulula kuba abuyele ngaphakathi. One of our officers was found guilty of murder. He shot and killed his wife. He was eventually found guilty and he was incarcerated, and I believe it was like a period of 15 years. He came out on parole now in this year, and he lodged an unfair dismissal case because he wasn't processed in the correct manner. Ikomishoni iyaqhuba nengqina elitsha elalisayo kusebenza kwisixeko saseKuruleni uXolani Ngciza. Umnqweno kaSenzo Mchunu wokuba akhululwe njengelungu eliphezulu lesigqeba solawulo lwe-ANC kunye nekomiti yokusebenza ntsuku zonke kwi-ANC uphunyeziwe ngumbutho wakhe. Emva kokuba eliqela lithe lasikhaba isicelo sikaMchunu sokurhoxa kumsebenzi wakhe wombutho, lo mbutho uveze ukuba umgaqo-nkqubo we-ANC wokubekela ecaleni ilungu usebenza kumalungu abekelwe ityala yinkundla yomthetho kuphela. Ethetha nonondaba emva kwendibano izolo ye-National Working Committee, unobhala jikelele we-ANC uFikile Mbalula uthe esi sigqibo sikaMchunu siyahlonitshwa ngumbutho. The ANC continues to prioritize ethical leadership, capacity building and stability in local government as essential to advancing the district development model and fulfilling the constitutional mandate of developmental governance. In the next coming weeks, we will see changes in some of the municipalities. We have done the same in the Northwest, in the main intervening in Ditsobotla and Taung, and agreeing that the mayor of Taung will be recalled by the African National Congress. Ukwabekwe ekhefini njengomphathiswa wamapolisa ngumongameli uCyril Ramaphosa okwethutyana kulandela izityholo eziqhubayo ngokungenelela kophando lwamapolisa. Kwalapha ezindabeni, isikolo samabanga aphakamileyo isoqhayisa senior secondary eGqeberha eMpuma Koloni sityholwa ngabazali ngokulibazisa abafundi kuba sifuna ukugcina iqondo eliphezulu lempumelelo kubafundi bematriki. Kodwa kuqala masileqisa umntwana evenkileni.
Sinamkele kwakhona sikwabulisana kwabo basandula ukungena. Uyakwazi ke ukuzibukela izindaba ku-SABC Plus na ku-SABC Lehayi, ukanti kuphela nje kwazo ungazifumana kwikhasi lika-YouTube ngokuba uthi SABC Indaba zesiXhosa. Kwinqaku lokuqala sithe bathe phambi kwenkundla kamantyi abafana ababini bakwaNdimande uSiyabonga noMalusi nabatyholwa ngokubulala imvumi yomculo we-rap uKeenan aka Forbes nomhlobo wakhe uTebelo Tibbs Mutswane bajamelene namatyala amathathu okubulala kwiziganeko ezahlukeneyo. Amaqela ezopolitiko eParlamente avakalise uluhlu lweminqweno yawo nanjengokumphathiswa wezimali elungiselela ukunikezela ngohlahlo lwabiwo-mali lwaphakathi enyakeni ngomso. Bathi bafuna ulawulo mali olungqongqo kunye notshintsho luza kukhokelela ekuthembekeni koqoqosho lweli. Bakwamemelela uhlahlo lwabiwo-mali olubeka izidingo zoluntu phambili. I-ANC ithi le ngxelo yolwabiwo-mali kufuneka igxile kwimisebenzi engundoqo eza kuphucula ubomi babantu. Measures to contribute to the growth of the network industries through strengthening rail transport, ports and road infrastructure. Umkhonto wesizwe uthi wona lincinane kakhulu ithemba lokuba kungabonakala inguqu. We need to take control of the economy of this country, because currently, as you can see, the economy is still concentrated in the hands of the few. And as a government, we are not doing enough to reclaim the minerals that the country is endowed with. Impumelelo lengxelo lwabiwo-mali lwaphakathi enyakeni iyakuxhomekeka ekulawulweni ngobunono kwengxowa-mali karhulumente. Success would be no tax or hint towards no additional taxes, and I think part of it is about how well SARS have performed. Success will look like how do we fund, particularly make an adjustment that looks at how do we fund for infrastructure. Uthi urhulumente kufuneka eqinise ubume bakhe bezimali ziyaqinisekise ukuba uhlengahlengiso lolwabiwo-mali luyimbonakalo yezimvo zeParlamente. To this year's earlier budget, you will recall that what actually happens is that members of Parliament debate the budget. They make suggestions about reallocations to different areas. The minister is now supposed to present a reformed budget in line with those suggestions. BC ndingumkhokheli bandla eParlamente eKapa. Kushiyeke iintsuku ezili-11 ihlala ingqungquthela ye-G20 neza kubanjelwa eRhawutini ngomhla wama-22 kule nyanga. NgoNovemba amehlo onke ehlabathi azabe ethe ntsho kuMzantsi Afrika, kwaye iziko le-SABC liza kuphathela konke njengeziko losasazo elingundoqo lengqungquthela yamazwe e-G20 ka-2025. Sukuphoswa nayenye kwizikhululo zikanomathotholo ze-SABC ezili-18. Bukela usasazo nzulu kwijelo le-SABC News, SABC Lehayi, SABC 1, 2 and 3. Hlala usemfuthweni kuwo onke amaqonga onxibelelwano nakwi-G20 pop-up channel yethu. G20 South Africa 2025 sizisa kuwe. Nanjengoko sele kushiyeke iveki ezimbini phambi kwengqungquthela yamazwe ngamazwe G20 eRhawutini, abo bajolise kuphuhliso loqoqosho ezilokishini bamemelela inkxaso ebambekayo kumashishini asaphuhlayo ukuncedisa ukulwa intswelangqesho. Oku bakuvelise ngethuba kusingathi ingqungquthela ye-11 yophuhliso loqoqosho ezilokishini nebibanjelwe eSoweto. Le ngqungquthela ibijolise kutshayeleleni ukusingathwa kwengqungquthela enkulu yamazwe ngamazwe e-G20 ngenjongo yokunika ingqwalasela kwiphulo lokulwa izinga eliphezulu lentswelangqesho ingakumbi kwiilokishi zeli. Abaququzeleli bathi nangona kunjalo bashiyeke bebambe ongezantsi. Unfortunately, our government, when they invite us to support their initiatives, we go there and support. For example, when we talk about engagement groups, there are 13 of them, of which we're participating. But when we invite them to come to our project, as you could see here, there's not even a single, government that are supporting us. Usodolophu wesixeko saseRhawutini uDada Murero uthi sele bekhabele phambili kumalungiselelo okusingatha le ngqungquthela yamazwe ngamazwe e-G20 ebethetha ngethuba ekucoco lombindi wesixeko. We are satisfied that all our departments and entities have done what is required of them to do. What is now important is to ensure that these entities and departments continue to ensure this thing happens even beyond
the G20, that we continue to maintain, continue to make sure that our roads are proper, traffic signals are proper. Le ngquthela izokusingathwa kweli okukuqala embalini phakathi komhla wama-22 ukuya kumhla wama-23 kule imiyo. Isikolo samabanga aphakamileyo soqhayisa senior secondary eGqeberha eMpuma Koloni sityholwa ngabazali ngokulibazisa abafundi kuba sifuna ukugcina iqondo eliphezulu lempumelelo kubafundi bematriki. Abazali batyhola bathi nakubeni abantwana babo befikelela kwinqanaba lokudlulela isikolo siyabanyanzela baphinde amabanga. Ukusa umntana okanye ukufunda kwesi sikolo ngumnqweno wabazali nabafundi abaninzi kule ngingqi. Uninzi litsalwa ziziphumo ezincomekayo zebanga le-10. Abathi baphumelele ukungena kwesi sikolo bathi baye baqaphele kungekudala ukuba oku akuzilula. Maxa wambi umntana uphinda ibanga elinye iminyaka elandelelana ukuphucula iziphumo nangona ngokomthetho bekumele ugqithiselwe phambili. Abantwana basesoqhayisa bayahlukumezeka and kuhlukunyezwa nathi bantwana. Abantwana baphaya bayakwazi ungena beba yi-400 from grade 8 nensumseke from grade 11 beba yi-400 xa kubesiya ka grade 12 baya beba yi-200. Itshantliziyo lamalungelo abantwana uPetros Majola lithi lento iye ixhaphaka kweli phondo. Besifumana icases ezininzi zabantwana izikolo zilambele 100%. Zenza wonke unako. Isebe lezemfundo kwiphondo leMpuma Koloni lithi lomba phambi kwalo kwaye abafundi abathe bachaphazeleka sele befumene nentuthuzelo yasemphefumlweni. Isebe laqinisekisa abantwana bayabhala bakhona kwilist lento kuthiwa ngu-EMIS. And kwesibini isebe akhange lisiyeke isikolo liye laqhubekeka limane lijonga incwadi zesikolo uqinisekisa into yobana ngaba kukho i-compliance nepolicy le-examination. Kwiindaba ze-SABC ndingu-Anda Nqonji eGqeberha. iYunivesithi yaseWits ithi ilungu elimele ibhunga lolawulo lwabafundi elityholwa ngokudlwengula umfundi wasetyhini linqunyanyisiwe kutyholwa kuba esi siganeko sehle ngempelaveki edlulileyo. Abafundi ngakumbi ababhinqileyo babambe imigushuzo phezolo ngelikakambisa imeko abajambelene nayo bememelela ubulungisa. Le misadulo ilandela izityholo zodlwengulo ngakwilungu elitsha le-SRC kutyholwa kuba lidlwengule omnye umfundi. Eliziko lithi sele lithathe amanyathelo ngakwezi zityholo. The university condemns any form of gender-based harm, and it's something that it's a scourge that we experience in our society as women and others every day, and it is something that we need to take very seriously. We know that the students have requested to hold a vigil on the 21st of November. This is part of a national campaign against gender-based harm, and the university fully supports that. Yazinyevulela izenzo zobundlobongela ngakuye nomphina umfundi le university. The university takes these things very seriously. We've got policies in place. We've got a whole office that deals with these matters, and we encourage people to come forward and to report as soon as they can. It's not always easy for victims to do so, but we try to create a safe space for this to happen. Abafundi ababhinqileyo kweliziko bathi baphila obentshontsho bafuna iuniversity ibakhusele logama kwimbalelwano iSRC yeliziko ithi izinika inqwalasela emandla ezityholo zodlwengulo. Umdlali wasephikweni weSekhukhune United uKeletso Makgalwa uthi uza kwenza ngako konke ukuba aqukwe kwiqela elibheka kwitumente yeAFCON. Lo mdlali uminyaka engama-28 usemfuthweni ngeyona ndlela kwaye ungomnye wabadlali abaphucukileyo kwiBetway Premiership. Makgalwa obesakudlala kwiMamelodi Sundowns wachongwa njengomdlali wesizini noxa bakhe bamchonga njengomdlali ogqwesileyo kumsitho wembasa. uKeletso Makgalwa waqala ukudlala kwinqanaba eliphezulu kwiSundowns ngo-2018 kodwa akenze ngokuncumisayo ncam. Kwabolekiswa ngaye kumaqela iMaritzburg United, Moroka Swallows neTS Galaxy. Kodwa ngoku uphumile emakhamandeleni omonzakalo akhe amphazamisa kwaye uVuda Bay uzifuna kwiqela lesizwe. I think I started very well as a young boy from Sundowns Academy, and
I played under 20 World Cup. Then I also played under 23 AFCON that qualified for Olympics. I was there. I think it was a great journey. Kukhe kwakubi kule ndedebe de imeko yayithobela ehlathini kwi-First Division phambi kokuthi vumbu kwiSikhukhuna United kule season edlulileyo. I terminated my contract with Sundowns because I needed to start afresh, and which is I did. And I told myself that one day I want to see myself into a Bafana team. So I need to work hard and make sure that I come back very strong. Lenzalulwane yaseLimpopo enesakhono sokudala ifake amanqaku nodlala esiswini kwi-Orlando Pirates uMasindi neMthanjela kuphela kwabachakazi kwiqela lika Bruce eliza kucweya neZambia eGqeberha ngomgqibelo. Sibulele mawethu ngokusibeleka indlebe senikhumbuze ezangomso ziza noxa bethu ngesizulu usuku benzolo. Mawahlanga namafilipu milanga basemba vumana into nonkanyezi nirhabulise kuqikelelo lwemozulu yangokuhlwa nje xa sijonga ke imvula nomoya ngokuhla ke phole kambukeli into bana noko lithe rholele ngamafupha kwindawo ezikokapa lodumo kanti ke liqhubeke napha kwa-Upington kanti ke mbukeli ngamathuba nje angephi emvula esingawalindela pha kwindawo eziko-Freystata ko-Bloemfontein kananjalo ke mbukeli aqhubeke abe mahle kakhulu amathuba emvula pha kwindawo eziko-Pitoli ko-Mahikeng ngaye u-60%. Chuncembe ke mbukeli sijonge amaqondo bushushu ngomso ke phole kambukeli into yokubana imvula nomoya ngenje ixhukuqa esawuthi sivuke ngezibhaqu zenkungu esawusilindela ke mbukeli pha kwindawo ezikomazweni koThekwini kananjalo napha kwaNdonga ziyaduma ziqhubeke ke mbukeli pha koGqeberha zixananaze napha koMntla Koloni into ethi ke uba uyaqhuba qiniseka into yokubana uqhuba ngononophelo kananjalo ke lamathuba ngepemvula yaqhubeka xananazile pha kwindawo ezikumazantsi koPulukwane. uSouth African Weather Service ukhuphe isilumkiso ngokuhlwa oba kaloku singalindela indudumo ezimandla ezawuthi zichaphazela iMahikeng nakwindawo kaloku mbukeli eziphako Pitoli naphako Pulukwane kananjalo ngomso ke bonakala into yokubana la moya obhudla ngamandla uzawuthi adale kaloku mbukeli umlilo wamadlelo pha kwindawo ezikomntla Koloni kananjalo naphako Mangalisweni into ethi ke uba kuyaqhuma qiniseka into yokubana uqhagamshelana amagosa kaxakeka. Ngoku sawujonga amaqondo bushushu aphantsi ngokuhlwa pha kwindawo ezikumosina ngu-18 degrees kanti ke mbukeli babambene ngamanqaku nePhalaburwa bombela ibe ngu-17 eMol ibe ngu-12 Ladysmith ibe nguye u-15 degrees. Xa sisiyangena ke mbukeli phako Zenzweni singene kaloku phako Mount Elifu siqonde ngqo ko-Mount Frere singene koManqamfu koMahamane khona mbukeli noko lithande ibe ngu-16 degrees. Lityhile ngomso kwindawo ezininzi eKimberley ngu-32 koVryburg ibe ngamashumi-30 phako DR ibe nguye u-32 degrees. Ndisatsho ndithi maziqhuma inqawe emaxhekweni ichosini.